ዛሬ ደግሞ በሌላ ቪዲዮ ተገናኝተናል። ኢንተርፕሪነርሺፕ ኤንድ ኢንቫይሮንመንት የሚለውን አለ። ኢንተርፕሪነርሺፕ ኤንድ ኢንቫይሮንመንት ዋትስ ዘ ሪሌሽንሺፕ ዋትስ ሜክስ ዘም ቱ ቢ ኢንተራክቲቭ ዋት አር ዘ ፋክተርስ የሚለውን ነገር እናያለን። ቢዝነስ ኢንቫይሮንመንት ሪፈርስ ቱ ዘ ፋክተር ኤክስተርናል which is external business environment which is external factor external to the business enterprise which what influence its operation and determine its effectiveness. Our environment እንግዲህ ኢንተርፕሬንሺፕ ወይም በስራችን ላይ ከፍተኛ የሆነ ተጽዕኖ አለው። ምን ያህል ተጽዕኖ ነው? ኤክስተርናል ኢንተርናል የምንለው የራሳችን ስትሬንግስ ወይም ዊክነስ ቢሆን ነበር ኢንተርናል ፋክተር ነው። ግን ኢንቫይሮንመንታል ፋክተር የአየር ንብረት ሊሆን ይችላል፣ የዝናብ ወይም የቅዝቃዜ እንደዛ ነገሮች ከሆኑ ኤክስተርናል ናቸው፣ ከኛ ቁጥጥር ናቸው፣ ውጭ ናቸው። የአየር ንብረት መቀየር አሁን ምንድነው? ኤክስተርናል ፋክተር ነው። ለሆነ ፊርም ላይ ፋክተር ካለው ኤክስተርናል ነው። ምክንያቱም በዛ የካምፓኒው ወይም የሆነ የድርጅቱም ላይሆን ይችላል ውስጣዊ ችግር አይደለም። that is external to the business enterprise which influence its operation and determine its effectiveness. እንግዲህ effectiveness ነው ዲተርማይን ያደርጋል አካባቢያችን ማለት ነው። because environment may be healthy or unhealthy. environment አካባቢ እንግዲህ አንዳንዴ ጥሩ ሊሆን ይችላል፣ ላይሆን ይችላል። healthy business environment means the conditions are favorable. ሄልዚ ሆነ ማለት ምን ሆነ ማለት ነው? ሄልዚ ሆነ ወይም ኮንዲሽኑ ፋቮሬብል ነው ማለት ነው። ቱ ዘ ግሮዝ ኦፍ ዘ ቢዝነስ ኦር ዘ ቬንቸር ለዛ ቢዝነስ ማድረግ ምንድን ነው? ወይም ለዛ ድርጅት ተቋም እንግዲህ ቢዝነስ ሲባል የሆነ ካምፓኒ ብቻ ላይሆን ይችላል። የሰብል ቢዝነስ ሊሆን ይችላል። የወጣቶች የምርት ቢዝነስ ሊሆን ይችላል። እንደዛ አይነት ነገር ያ ሄልዚ ቢዝነስ ኢንቫይሮንመንት ነው የምንለው። ኮንዲሽኑ ምን ሲሆን ነው? ፋቮሬብል ሲሆን ነው ቱ ዘ ግሮዝ ኦፍ ዘ ቢዝነስ። ወይራስ አንሄልዚ ኢንቫይሮንመንት የምንለው ደግሞ ምንድን ነው? ሆስቲል የሆነ ኢንቫይሮንመንት ወይም አንፋቮሬብል የሆነ ቢዝነስ ኦፕሬሽን ሲኖር ያን ነው እንግዲህ ሶ ቢዝነስ ኤንድ ኢትስ ኢንቫይሮንመንት ኢንተራክት ኢች አዘር። ሁሉም ነገር በዚህ ምድር ላይ እንግዲህ ኢንተራክት ይደረጋል። በእርግጥ ግን ቢዝነስ እና ኢንቫይሮንመንት ደግሞ ሞር ኢንተራክሽን አላቸው፣ ሞር ኢንተራክት ይሆናሉ። ኢኮኖሚክ ሲስተምስ ኤንድ አዘር ኮንዲሽንስ ኢን ዘ ኢንቫይሮንመንት ዲተርማይን ዘ ሰክሰስ ኦፍ ዘ ቢዝነስ ኢንተርፕራይዝ። እንግዲህ ብዙ የቢዝነስ ኢንተርፕራይዝ የዛ ድርጅት ሰክሰስ እንግዲህ ዲፔንድ ይሆናል በምን? በኢንቫይሮንመንታል ፋክተር እንዲሁም አዘር ኮንዲሽኖችም አሉ። በኢንቫይሮንመንት ውስጥ ያሉ ሌላ ኮንዲሽኖችም አሉ። ኢኮኖሚክ ሲስተሙ ሊሆን ይችላል። እነዚህ ኢንቫይሮንመንታል ፋክተር ናቸው ማለት ነው። ዘ ፋርምስ ኤንድ ኢትስ ማኔጅመንት ሃቭ ቱ አጀስት ቱ ዘ ኮንዲሽንስ prevalent around it. The farm and its management have to adjust to the condition prevalent around it. adjust ማድረግ አለባቸው። they must adjust to the conditions prevalent around it. adjust ማድረግ አለባቸው እነዚህ ማናጀሮች ማኔጅመንቱን ፋርም ማኔጅ የሚያደርጉት ምን ማድረግ ከአካባቢ ከኮንዲሽኖች ጋር ኮንዲሽኖች መቀየር ባይቻል እንኳን ወደ ሲቹዌሽኖች መጠቀም መቻል አለብን። ሲቹዌሽኖችን ለጥሩ ነገር መጠቀም መቻል አለብን። however business enterprise tries to influence and shape the environment. however business enterprise try to influence and shape the environment. influence ማድረግ አለባቸው ኢንቫይሮንመንቱን ኢንፍሉንስ ማድረግ ሲስተማቲካል በሆነ ያለውን አካባቢ ሁኔታ ለመቀየር ሳይሆን ያለውን ነገር ያንን ወደ ፖዚቲቭ መጠቀም አለብን። successful working of business concerns improve the economic and social condition in the country. successful working of the business concerns what? Improve the economic social condition in the
country እነዚህ ማስተካከል አለብን ማለት ነው። ሰክሰስፉል የሆነ ወርኪንግ ኦፍ ቢዝነስ እንዲኖር ስለ ኢምፕሩቭ ማድረግ አለብን። ኢኮኖሚኩ ሲስተማችንን ሶሻል ኮንዲሽናችንን ማስተካከል አለብን ነው። No business concern can ignore the environmental around it except its own what prevail period. ማንም ቢዝነስ አካባቢ ሊቀይር አይችልም ወይም ከአካባቢው ጋር ኢንተራክሽን ሳያደርግ መኖር የሚችል የለም። The penalty of environmental disregard is heavy. It not only reduce profit margins, it does not only reduce the profit margin and makes opportunities for expansion slabs, but it also arouses social hostility and makes the social environment growing what? Inhospitable to the business operation. በጣም ከባድ ነው ኢንቫይሮንመንታል ፋክተር ግን አጀስት ማድረግ አለብን። እንግዲህ እንደግሉ ላፍቱ አጀስት ማድረግ አለብን ነው። A study of business environment offers the following benefits. ስለ ቢዝነስ ኢንቫይሮንመንት መማራችን የሚሰጠን ጥቅም አለ። It provides information about the environment which is essential for success of operations of business firms. ኢንፎርሜሽን ይሰጠናል ስለ ኢንቫይሮንመንት ማለት ነው። እንዴት ሰክሰስ መሆን እንደምንችል እንዴት አጀስት ማድረግ እንደምንችል ኢንቫይሮንመንቱን ምን ይሰጠናል? ኢንፎርሜሽን ይሰጠናል ማለት ነው። It opens up fresh avenue for the expansion of new entrepreneur operations. The entrepreneur may come forward with new ideas and with new ventures, which then find environment suitable to their enterprise. Yes. So the third one is what? Keep about changing environments. Enable a businessman to adopt a dynamic እንዲያደርጉት dynamic approach and maintain harmony business operations with the environment. ሃርሞኒ የሆነ ቢዝነስ ኦፕሬሽን እንዲኖር ወይም አዶፕት እንድናደርግ ይጠቅመናል ማለት ነው። ስለ አካባቢያችን ለምሳሌ ይህ ማለት ምን ማለት ነው? ብዙ ጊዜ አርሶ አደሮች የሚዘሩበት የሚያጭዱበት የሚሰበስቡበት ወር አለው ሁሉም ነገር። ይህ ምንድን ነው? አካባቢያቸውን ስተዲ አድርገውት ነው። ያ ነው so those entrepreneur should what? Continuously study the nature of the environment. They must be continuously study the nature of the environment and influence on business. እንግዲህ ኢንተርፕሪነሮች ብዙ ጊዜ ስለ አካባቢያቸው ማወቅ አለባቸው፣ ማጥናት አለባቸው፣ ኢንፍሉዌንስን ማወቅ አለባቸው። በቢዝነሳቸው ላይ ምን አይነት ኢንፍሉዌንስ ሊያመጣ እንደሚችል ማወቅ አለባቸው። So however, mere study is not enough. በደንብ ማወቅ አለባቸው። mere study is not enough. Attempt must be made to influence the environment in order to make it cognitive and favorable for entrepreneurial activities. ለነዛ አክቲቪቲዎች ለምንሰራቸው ስራዎች ፋቮሬብል እንዲሆኑ ማድረግ አለብን፣ ማመቻቸት አለብን። The most successful entrepreneur is one who not only adjusts to the environment but also modifies the environment to suit their requirements through direct and indirect influence. እንግዲህ ኤንቫይሮንመንቱ ጋር አጀስት ሆኖ መኖር ብቻ ሳይሆን ኢንፍሉዌንስ ያደርጋል ኤንቫይሮንመንቱ። ምን አይነት ሰክሰስፉል የሆነ ኢንተርፕሪነር ማለት ነው ነው ኤክሰርሳይዝ ያደርጋል ሁሌም ማለት ነው። What are the phase of business environment ስንል ሁለት ናቸው። ኤክስተርናል ቢዝነስ ኢንቫይሮንመንት ሜይ ክላሲፋይድ ኢንቱ ብሮድሊ እነዚህ ኤክስተርናል እና ኢንተርናል እንላቸዋለን። ኤክስተርናል የምንላቸውም ደግሞ ሌላ ይከፈላሉ።
ኤክስተርናል ከምንላቸው ውስጥ ማን አለ? ቀስ እያልን እናያቸዋለን። ኢንቫይሮንመንታል የምንላቸው ከኛ ቁጥጥር ውጭ ሆኑ ኤክስተርናል ማለት it is environment which is external to the business and hardly to influence independently ናቸው። they are hardly influence the environment, the firms, the business independently. They are external to the business, you know. The first one is economic environment. Economic environment is of multidimensional nature. It's a multidimensional nature. It consists of structures of the economy, the industrial, the agricultural, the trade and transport, politics of the country, the growth and pattern of national income, its distribution, the condition prevailing in industrial, agricultural and other sectors, the position relating to balance of trade, balance of payment and other miscellaneous conditions of the economy. እነዚህ ምንድን ናቸው? መልቲ ዳይሜንሽናል ኔቸር ናቸው። ኢኮኖሚክ ኢንቫይሮንመንት ምንለው በኢኮኖሚክ ሁኔታው ምን ይመስላል አካባቢ ስንል እነዚህ ነገሮች ባላንስ ኦፍ ፔመንት ምንለው እነዚህ ግሮዝ ኤንድ ፓተርን ኦፍ ናሽናል ኢንካም ምንለው ዲስትሪቢዩሽን ምን ይመስላል የሚለው እና አቬይላቢሊቲ ኦፍ ኢንዱስትሪያል አግሪካልቸራል ኤንድ አዘር ፋክተርስ ምንላቸው እነዚህን ያጠቃልላል ማለት ነው። There is a close relation between business firms and the economic environment around it. Direct relation አላቸው። ክሎዝ ወይም የሆነ ሪሌሽን አለ ቢዝነስ ፋርም እና ኢኮኖሚክ ኢንቫይሮንመንት around it. The success of a business enterprise depends considerably upon the state and the growth of the economy. እንግዲህ success of a business ምንለው depends on considerably upon the state and the growth of the economy. እንደ ሀገሪቱ ሁኔታ ነው። እንደ ሀገሪቱ ኢኮኖሚ እድገቱ ይለያያል። ይህ ምንድነው? ኢኮኖሚክ ኢንቫይሮንመንት ኢንፍሉዌንስ ነው። ሌጋል ኢንቫይሮንመንት ምንድነው? ምን አይነት ነው? A business must function within the framework of legal structure. ቢዝነስ እንግዲህ ያው ሌጋል ካልሆነ በህጋዊ ነው። Therefore an adequate knowledge of laws and rules is necessary to the efficient managerial performance. ስለዚህ ትክክለኛው ህግ ማወቅ ለኤፊሽንት ማኔጀሪያል ፕሮሰስ ወሳኝ ነው ማለት ነው። When new laws are made and control exercised through legal enactment, the first reactions of the business community is to oppose them and disobey them. Yes. When new laws are made and control exercised through legal enactment, the first reactions of the business community is to oppose them and disobey them. That is. And also, management should try to understand what should be the right law and strictly obey them when so made. So, in addition, can influence the government to change, to improve the law and make it useful to the business community. እነዚህ የምላቸው ወሳኝ ናቸው። There are several business laws in our country. There are several laws in the business country. A working knowledge of these laws is very helpful for the entrepreneur. ኢንተርፕሪነር በጣም ወሳኝ ናቸው እነዚህ የሀገሪቱ ላው ሌጋል ኢንቫይሮንመንት የምንለው ነገር። So such knowledge will keep them away from innocent prey and result penalties. Some laws differ from region to region and amendments እንግዲህ እንደ ከቦታ ቦታ ይለያያሉ እንደ አመንድመንት ይለያያሉ and made from time to time እንግዲህ አመንድመንቱ ስለሚለያይ እንዴት አመንድ እንደተደረገ ከአመት አመት ሊለያያል ያም ይለያያል time to time ይለያያል therefore the entrepreneur must always keep in touch with those who
now the latest position in the law ይህ ማወቅ አለበት። ላው ላይ ምን ይላል የሚለው ነገር ማወቅ አለበት። in addition the entrepreneur should what read the books that enlighten on the legal side of business ስለዚህ ስለ ቢዝነስ የተጻፈውን ህግ ማጥናት አለበት። and consult government agencies concerned with the implementation of business laws written law consultant ሚሎችን ማወቅ አለበት። this is legal environment ምንለው ያለውን ኢንፍሉዌንስ ነው በኢንተርፕረነር ላይ የሚያሳየው። ሌላ ደግሞ ፖለቲካል ኢንቫይሮንመንት እንግዲህ ሌጋል ኢንቫይሮንመንት ምንለው ስለ ቢዝነሱ በህግ የተቀመጠ ነገር ስለዛ ቢዝነስ ምን አይነት ሌጋሉ ምን ይላል ህጉ ምን ይላል የሚለው ነገር ነው። እዚህ ደግሞ ፖለቲካል ኢንቫይሮንመንት ምንለው ደግሞ አለ። in democracy a democratic country politics cannot be ignored politics ሁሌም አለ። managers and entrepreneurs should understand the working of the political system ስለ ፖለቲካል ሲስተም እንዴት እንደሚሰራ ማወቅ አለባቸው። such understanding the concern for national product national problems will help them in the long run in discharge their responsibility to the satisfaction of the public long run discharge their responsibility to the satisfaction of the public የሚለውን ነገር ኤምፋሲስ ያደርግልናል ማለት ነው። ፐብሊክ ኦፒኒየንስ ምንላቸው is what very important and today's public opinion becomes tomorrow's legislation እንግዲህ የማህበረሰቡን ምን ማወቅ አለብን ኦፒኒየን ማወቅ አለብን because today's public opinion becomes tomorrow's legislation businessmen should therefore learn to take public opinions into account in the decision making process ስለዚህ businessmen should therefore learn to take public opinions into account they must take into account in the decision making process ስለዚህ ማወቅ አለባቸው። if a business does not learn how to deal adequately with the public opinions it will face what it will face distrust እንግዲህ ስለዛ ቢዝነስ ፐብሊክ ኦፒኒየኑ ምን ይመስላል አስተያየታቸው ምን ይመስላል እይታቸው እንዴት የሚለው ነገር ማወቅ አለበት። ምክንያቱም የዛሬ ሀሳባቸው ነገ ላይ ሌላ ነገር ሊሆን ይችላል። ስለዚህ ሃንድል ማድረግ አዲኩዌትሊ ሃንድል ማድረግ ኦፒኒየናቸው this does not mean that the business should surrender itself to public opinions ይህ ማለት እንግዲህ ቢዝነሱ ወደ ፐብሊክ ኦፒኒየን ሁሉ መቀበል አለበት ወይም አለመቀበልም አለበት ማለት አይደለም። rather it implies intelligently response in order to change wherever necessary and construct approach to problems ማወቅ አለበት ኢምፕሊመንት ማድረግ አለበት። በምን ኢንተሊጀንት ሪስፖንስ መስጠት አለበት። ሶሺዮ ካልቸራል ኢንቫይሮንመንት ምንድነው? ምን አይነት ነው ሶሺዮ ካልቸራል ኢንቫይሮንመንት? constitutes the social and environmental normal of social in a given period of time consists of the social and cultural norm ነው። በአንድ ካልቸር ላይ የሚኖር ሶሻል እና የተለመደ ባህል ምንለው ነገር ያ ምን ይመስላል የሚለው ነገር ከኢኮኖሚ ጋር ምን ይመስላል የሚለው ነገር ማለት ነው። the variable that are appraised are values beliefs norms fashions and fate of particular society ስለነዚህ ማወቅ አለበት ማለት ነው። it can helps understand the level of right rigidity flexibility of a given society towards any product service concept ስለነዚህ ምን ይመስላል ስለ ፕሮዳክቱ ስለ ሰርቪሱ ምን ያህል ሪጂድ ናቸው ምን ያህል ፍሌክሲብል ናቸው የሚለውን
እንዲያውቅ ይረዳዋል ማለት ነው። ትራዲሽናል ካልቸርስ ሹድ ቢ ፕሮቴክትድ ኢን ሶ ፋር አስ ኢት ኢዝ ኖት ሂንደረንስ ቱ ኢኖቬሽን ሞቲቬሽን ኤንድ ዲቨሎፕመንት። በእነዚህ ሂንደር መደረግ የለባቸው ነው የሚለው። ዲሞግራፊክ ኢንቫይሮንመንት ምንለውስ ምንድን ነው? ዲሞግራፊክ ማለት መለያየት በጾታ ሊሆን ይችላል፣ በእድሜ ሊሆን ይችላል፣ በተለያየ ሁኔታ መለያየት ዲሞግራፊክ ዲፍረንት ማለት ነው። ኢት አሰስ ዘ ኦቨርኦል ፖፑሌሽን ፓተርን ኦፍ ጊቨን ጂኦግራፊካል ሪጅን ነው። እንግዲህ ዘ ኦቨርኦል ያለው ሶሳይቲ ምን አይነት ነው የሚለው ነገር ነው። ፓተርን ኦፍ ጊቨን ጂኦግራፊካል ኤሪያ የሚለው ኢት ኢንክሉድስ what variable like age profile distribution sex education profile income distribution በእነዚህ በኢኮኖሚ ምን ያህል ልዩነት አለ፣ በእድሜ ምን ያህል ልዩነት አለ፣ በዲስትሪቢዩሽን በጾታ ምን ያህል ልዩነት አለ የሚለውን ነገርም ለማወቅ ቢዝነስ ኢንቫይሮንመንትን ለማስኬድ ይጠቅማል። እነዚህን ዲሞግራፊክ ኢንቫይሮንመንት ማወቅ ማለት ነው። ኢንተርናል የምንላቸውስ ምንድን ናቸው? ሁለተኛው ነው እስካሁን ያየናቸው ኤክስተርናል ናቸው። ኤክስተርናል ፒስቲል ብላችሁ መያዝ ትችላላችሁ። እነዚህ ኢንተርናሎች ፒስቲል ፖለቲካ፣ ሶሻል፣ ሌጋል፣ ትራዲሽናል ማለት ዲሞግራፊክ፣ ሶሺዮ ካልቸራል፣ ፖለቲካ፣ ሌጋል፣ ኢኮኖሚካል እነዚህ ማየት አለባቸው። እነዚህ ኤክስተርናል ናቸው። እንዲሁ ደግሞ ኢንተርናል ምንላቸው አለ። ኢንተርናል ምንላቸውስ እነማን ናቸው? ኢንተርናል ኢንቫይሮንመንት ምንለው internal environment is the environment which is under the control of a given organization which ውስጥ መቆጣጠር የሚችለው ነው። it's under the control of organization ኮንትሮል ማድረግ የሚችለው ነገር ነው። following are the components of internal environments of a business. The first one is raw material. The second one is production or operation. The fourth one is finance, then human resource. እነዚህ ናቸው ኢንተርናል ኢንቫይሮንመንት የምንላቸው። raw material it assesses the availability of raw materials. raw material አቅርቦቱ ምን ይመስላል የሚለው ነገር now and in the near future አሁንና ወደሚመጣው ጊዜ ቢሆን ወደፊትም ያለ የማቴሪያል አቅርቦት ምን ይመስላል የሚለው ነገር ማወቅ አለብን። if the availability of raw material is less now or would be less in the future, the entrepreneur should give a serious thought to establish a venture as the entire system can come to stand still due to a shortage of raw material. ይህን ያውቃል እንግዲህ raw material ወደፊት ወይም የሚያንስ ከሆነ ወይም አሁን የሚያንስ ከሆነ what gives a serious thought to establish venture as entire system can come to a standstill ሊሆን ይችላል due to shortage of እንግዲህ raw material ከሌለ እንከስር እንደሚከስር ማሰብ አለበት ነው የሚለው seriously. so production or operation የሚለው እንዴት ነው ፕሮዳክሽን ወይ ኦፕሬሽን ሎን it assesses the availability of various machineries, equipments, tools, techniques that would be required for production and operation. እነዚህ ያሉ ቴክኒኮች እነዚህ ምን ናቸው? ፕሮዳክሽን ወይም ኦፕሬሽን ናቸው። ፋይናንስ ምን ናቸውስ? ምንድነው? የገንዘብ አቅርቦት it assesses the total requirement of finance in terms of startup ሊሆን ይችላል፣ ቢዝነሱን ለመጀመር ሊሆን ይችላል፣
ፊክስድ ኤክስፐንስ ሊሆን ይችላል፣ ቋሚ ወጪ ሊሆን ይችላል፣ ራኒንግ ኤክስፐንስ ሊሆን ይችላል፣ እንዲህ ቬንቸሩን ለማንቀሳቀስ ሊሆን ይችላል። ኢት ኦልሶ ኢንዲኬትስ ዘ ሶርስ ኦፍ ፋይናንስ ዛት ካን ቢ አፕሮቺንግ ፎር ፈንዲንግ ለፈንዲንግ የሚሰጥ ሊሆን ይችላል። እነዚህ የሚያጠና ነው ማለት ነው ፋይናንስ የምንለው። ሂውማን ሪሶርስ ምንለውስ it assesses the kinds of human resource required ምን አይነት human resource required ያደርጋል? ላበር ነው ወይስ ምንድን ነው የሚለው ነገር፣ ወይስ የተማረ ኃይል ነው ወይስ ያልተማረ የጉልበት ሰራተኛ የሚያስፈልገኝ፣ እነዛ ስኪል የሆኑ ፐርሰኖች ወይም የምፈልገው አይነት አለው የሚለውን ነገር አሰስ ማድረግ አለበት። Required to the human resource required and is demand and supply of in the market. Demand and supply in the market የሚለው ነገር consideration መስጠት አለበት ማለት ነው። The further helping estimating the cost and level of competition in hiring and retaining the human resource. This further help in establishing the cost. It establishes the cost and level of competition in the hiring and retaining the human resource የሚለው ነገር ማወቅ አለበት ማለት ነው። ኮስቱን ማወቅ አለበት፣ ሌቭል ኦፍ ኮምፒቲሽን ማወቅ አለበት። As stated above, the objective of environmental scanning should be to gather informations from as many sources as possible and to maximize the information for enhancing the probability of success in environment the business. እንግዲህ ኢንፎርሜሽኖችን ማሰባሰብ የሚጠቅመው ምንድን ነው? ኢንሃንስ ዘ ፕሮባቢሊቲ ኦፍ ሰክሰስ ኢን ዘ ቢዝነስ ማለት ነው። ኦብጀክቲቭ ይሄ ነው ማለት ነው። ዘን ዋት አር ዘ ኢንቫይሮንመንታል ፋክተርስ ዛት አፌክት ዘ ኢንተርፕሪኒየር የሚለውን ነገር entrepreneurship የሚለውን ነገር a complex and varying combinations of financial institutional cultural and personality factors determine the nature the degree of entrepreneurial activities at any time. እንግዲህ ኮምፕሌክስ የሆነ እና ቫሪንግ የሆነ ኮምቢኔሽን አለ። የፋይናንሻል ሊሆን ይችላል፣ ኢንስቲቱሽናል፣ ካልቸራል ኤንድ ፐርሰናሊቲ ፋክተር እነዚህ ምንድን ነው በሆነ ዲግሪ ምን ኢንተርፕሪነር አክቲቪቲውን ኢንፍሉዌንስ ያደርጉታል፣ ዲተርማይን ያደርጉታል። The person backgrounds of the entrepreneur are determined mainly by environment in which they are born and brought up and work. እንግዲህ ኢንተርፕሪነሩ ባክግራውንድ ራሱ እንደ አካባቢ ይወሰናል፣ እንደተወለደበትና እንዳደገበት ማህበረሰብ ይወሰናል ማለት ነው። A multitude of environmental factors determines the entrepreneurial spirit among peoples. Multitude of environmental factors determine the entrepreneurial spirit among peoples. The entrepreneurial spirit among peoples. The entrepreneur in turn has great impact on the environment. እንግዲህ አካባቢ ምን ይሆን እንግዲህ በብዙ ሁኔታ በኢንተርፕሪነሩ ፋክተር ያሳድርበታል አይደል? ፋክተር ያሳድርበታል። እንዲሁ ደግሞ ኢንተርፕሪነሩ ደግሞ ኢንተርን በፈንታው ደግሞ ምን ያደርጋል? በኢንቫይሮንመንታል ኢምፓክት ያሳድራል። ስለዚህ ሁሌም ኢንተርፕሪነር እና ኢንቫይሮንመንት ኢንተራክት ያደርጋሉ። ሁሌም ኢንተርፕሪነር በአካባቢ ላይ ተጽዕኖ ያደርጋል፣ ኢንቫይሮንመንቱም ደግሞ በአካባቢ ተጽዕኖ ያደርጋል። ሲምባዮቲክ ናቸው ማለት ነው፣ ሪሌሽን አላቸው። the interaction between the entrepreneur and the environment is ongoing process ነው፣ ሁሌም ያለ ነው። at any given time or at any given point of time the entrepreneur derives meaning from the environment prevailing at the time and try to adapt or change the environment to suit their needs. እንግዲህ ብዙ ጊዜ derive meaning from the environment. The entrepreneur derive meaning from
the environment prevailing at time and try to adapt ለማድረግ ይጥራል adapt ያደርጋል or change the environment ለማድረግ to suit the need ልክ እንደራሱ እንዲሆን አካባቢ ለራሱ ጥቅም እንዲሆን ለማድረግ adapt ያደርጋል ወይም change ለማድረግ ይጥራል ብለው some of the environmental factors which hinder entrepreneurial growth are ብዙ ጊዜ ሰዎች entrepreneurial growth እንዳይሆኑ የሚያደርጋቸው ምንድነው አካባቢያቸው environment factor ምንድነው ስንል sudden change of government policy የገቨርንመንት ፖሊሲ መቀየር suddenly መቀየር sudden political instability outbreak of wars of regional conflict war ጦርነት ምናምን political instability or hostile environment የሚያስጠላ environment political instability ከሆነ excess redistribution and corruption among governmental agencies ሙስናና excess የሆነ redistribution ካለ እነዚህ dim hostile government attitude towards industry towards industry ያለው የውድቅ አመለካከት ideological and social conflict እነዚህ የማህበረሰብ የብሔር ግጭት ምናምን ነው social conflict ነው unreliable supply of power የፓወር አለመኖር ማቴሪያል አለመኖር የፋይናንስ አለመኖር የላበር አለመኖር as an input አለመኖር rising cost of inputs የኢንፑት ኮስቶች መጨመር unfavorable market fluctuation የማርኬት መዋዠቅ non-cooperative attitude of bank and financial institution non-cooperative attitude of banks and financial institution እነዚህ ፋክተሮች entrepreneurship is environmental determined entrepreneurship እንግዲህ በአካባቢ ይወሰናል ለምሳሌ አንድ ኢትዮጵያ የተወለደ ወጣት ሰውና አሜሪካ ያለው ወይም ያደገ ኢንተርፕሬኩል አይነት ኢንተርፕሪኒየር ስኪል አይኖራቸው ኢንተርፕሬነርሺፕ ስኪል አይኖራቸው ለምን ባክግራውንዱ ያለ ራው ማቴሪያል አለ ያለ ነገር ሁሉ ዲፔንድ ያደርጋል ግሮው እንዳይር ሂንደርድ ይሆን ኮስትሊ የሆነ ኤንቫይሮንመንት ምንድነው የኢንተርፕሬነር ስኪል እንዳይኖር ነው የሚያደርገው that is the most important essential for entrepreneurship growth is the presence of favorable business opportunity favorable የሆነ business opportunity መኖር ነው እንግዲህ ለኢንተርፕሪኒየር ዲቨሎፕመንት ኢምፖርታንት የሚሆነው ግሮ እንዲያደርጉ ኢንተርፕሪኒየሮች የሚጠቅመው ምንድነው presence of a favorable የሆነ ምቹ የሆነ አካባቢ a healthy business environment requires active social political cultural behaviors of the people's efficient economic conditions helpful motivating government policy እነዚህ በጣም ወሳኝ ነገር ናቸው healthy business environment እንዲኖር require እንዲኖር ምን ያስፈልገዋል active የሆነ social and cultural behavior ሊኖር ይገባል efficient የሆነ economic condition ሊኖር ይገባል helpful motivating government ሊኖር ይገባል when the environment mitigates entrepreneurship it must be modified the environment ሲቀየር must be modified መሆን አለባቸው entrepreneurship environment mitigate ሲያደርግ entrepreneurshipዎች modified መሆን አለባቸው ይህን ይመስላል እንግዲህ በሚቀጥለው ደግሞ creativity innovation entrepreneurship ሚሎችን እናያለን ማለት ነው